Saluton al ciui. Ni nun estas kun multaj gesamideanoj ĉi tie en grandega groto, en la plej granda groto en Eŭropo, en Italujo. Vidu kiom vere granda ĝi estas, nekredeble. Sforgesita dum multe da tempo kaj ĝi estis remalkovrita nur en la deknaŭa jarcento. Trieste in quel periodo era una città molto importante per l'economia, quindi serviva a trovare, dato che tutto quanto qui è fatto di calcare, i corsi d'acqua scorrono sottoterra. Perciò qui scorreva un fiume milioni di anni fa, quindi un gruppo di esploratori ha trovato per caso l'ingresso e sono venuti qui sotto cercando l'acqua, che però non c'è, perché ora il fiume che scorreva qui scorre da tutt'altra parte. Do fakte tiu ĉi groto estis malkovrita ĉar al Triesto, kiu estas ekonomie tre grava urbo, estis necese havi akvon. Do esploristoj venis ĉi tie por serĉi akvo, ĉar kutime do kie estas tiu ĉi kalkara formaggio, ĝi estis farita de riveroj iosimila dum jarcentoj. Do esploristoj venis ĉi tie pro tio, sed bedaŭrinde ne plu estis akvo, ĉar la rivero nun estis en alia loko. Estas en la grandega groto kaj ĝi vere estas grandega. Oj, mi ĵus preskaŭ falis. Vere giganta, jes, vere giganta, la plej granda en Eŭropo. Vidu kia giganta fakte ĝi estas. Kion vi pensas pri la grandezo de ĉi tiu groto? Ĝi estas vere grandega kiel katedralo. Kiel katedralo? Ĉu vi certas kiel katedralo? Mi pensas, ke mi neniam vidis katedralon tiom grandan. Povas esti, sed ĝi estas la unu afero al kiu mi povas kompari. Ho. Saluton, vi estas komencanto, ĉu? Ĉu. Kion vi pensas, ĉu ĝi estas granda? Du, tri, cani, cimi, cune. Che anni di rastri, cimi, cune, ce l'è? Uno, du, tri! Bello! Wow! Bello! Ci diceva, no, più il best point, se danta in... Ah, la, la! Esperto! Qua non ne abbiamo. Saluton! Saluton! Ĉu vi ŝatas ĉi tiun groton? Ho, jes, ege, mi tute ne antaŭvidis tion. Tio estas ege mirinda. Jes, ĝi estas grandega. Saluton. Saluton. Ĉu vi ŝatas ĉi tiun groton? Kion vi pensas pri ĝi? Ĝi estas giganta. Giganta. Giganta groto. Vere giganta. Jes. Thank you.
Montro la crocodilon, tio estas. Tio estas granda simio. La gorilo. Kaj kie estas krokodilo? Montro. Jes, ĝi estas krokodilo. Ĉi tio estas gorilo kaj tio estas krokodilo. Kion vi pensas pri ĉi tiu groto? Estas ege giganta. Ege giganta? Yes. Sta ancora crescendo. Tio ĉi estas la stalagmito plej alta de la groto. Ĝi nomiĝas Columno Ruggero. Ĝi altas 12 metroj kaj 200.000 anni. Kaj ĝi estas tre antiqua, de 200.000 jaroj, kaj ĝi estas ancora o crescanta. 200.000 jaroj. Du miliono. Noi ora siamo esseri. Ŝajne tio estas tablo por piknikoj.